Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün dekabrniñ 26-sı, salı künü. Cebe yanındaki Verhnetroitskayanıñ sakinlerine bayramlar müddetine sıñırlav yollağından keçmesi qolaylaştırıldı. Bunı UA TV haberlerine ATO ştabınıñ spikeri Vasıl Labay añlattı. Onıñ sözlerine köre, yerli sakinler bu qararğa müsbet qıymet kesti. ATO komandanlığı insanlarnıñ ayatiy ihtiyacalarını köz ögüne alıp, olarğa taba adım attı. Yaqında meskün yer boz zonada bulunğan edi, şimdi ise ukrain ordusınıñ nezaretindedir. Sıñırlav yollanğan Milât bayramları vaqtında cayav keçmege izin berildi, maşinalar keçirilmeycek. Rusiye quvetçileri işğal etilgen Aqmescitte Darvin ve Hayri Emirzade soqaqlarında tintüv keçirdi. Bunı Facebook ağında Qırım birdemligi bildire. Şaatlarnıñ sözlerine binaen, quvetçiler evlerge saba saat altıda keldi. Tintüvler bir qaç saat devam etti. Darvin soqağı boyunca ev saibini taqiqat komitetine alıp kettiler, dep bildiri faallerge FSB hadimi. Hayri Emirzade soqağında yerleşken evde de tintüv keçirildi. Anda yerli mektepniñ ruhiyatçısı yaşay. Elektrik stantsiyasınıñ ya da gaz borusınıñ patlaması sebebinden, dediler. Aluşta ya da Alupkada. Haberlerden bunıñ aqqında eşitmedim bile. Oktâbr soñu, noyabrniñ başında olğan edi. Bir şey bilmeymiz, dedim ve tintüv başlandı. Bir kişilik narazılıq içün 170 dollar miqdarında para cezası. Moskva nezareti altında çalışqan Qırımnıñ Aqmescit rayon mahkemesi daa bir qırımtatarınıñ oktâbr on dörtünde olıp keçken bir kişilik narazılıqlarnıñ iştirakçisiniñ işi boyunca qarar çıqardı. Rustem Emirüseinov para cezasını alğan soñki narazıdır. V hode sudebnogo rassmotreniya. Mahkeme ketişatı devamında taqiqat bir çoq malümatnı ögrendi, emiyetsiz raportlarnı, internet saifeleriniñ telilini. Mahkeme, delillerniñ Rusiye Federatsiyasınıñ qanuniyetine köre cıyılmağını sebebinden qabil olmağını aqqında itirazımıznı qabul etmedi. Er angi ketişatnıñ neticesi aynıdır, para cezalarını, on biñden on beş biñge qadar, temyiz etecekmiz. Şu vaqıtta Rusiye tarafından işğal etilgen yarımadada bir kişilik narazılıqlarnıñ iştirakçileri Kreml nezaretinde çalışqan Qırımnıñ Yuqarı mahkemesine istinaf arizalarını bere. Dekabr on sekizinde rayon mahkemelerinde çıqarılğan qararlarğa temyiz bildirile. O vaqıt işğalciler 70-ten ziyade qırımtatarnı mahküm etip, olarğa 170-250 dollar miqdarında para cezalarını bergen edi. Эти суды являются судилищем Bu mahkemeler insanlarnı susturmaq, fikir bildirmek imkânını bermemek içün halq üzerinde etilgen mahkemelerdir. Putinge ediye uquq qoruyıcılar Rusiye Federatsiyasınıñ memuriyetine yollanılmalıqnı yiberdi. İçine Qırımda insan aqlarınıñ bozuluvı aqqında halqara ve ukrain teşkilâtlarınıñ 25 esabatı qoyulğan. Vesiqalarda işğal etilgen yarımadada siyasiy sebeplerden keçirilgen taqip, zulum, öldürüv ve qırımtatar ukrain faalleriniñ ğayıp oluvı aqqında deliller toplanılğan. Qırım uquq qorçalav gruppasınıñ malümatına köre, 2014 senesinden itibaren Qırımda Ukrainanıñ tahminen 70 vatandaşı qanunsız sürette azatlıqtan marum etilgen. Rusiyeniñ baş istihbarat idaresi 2014 senesi fevral ayında Ukrainada Maydan ve akimiyetniñ içtimaiy ağlarda itibardan tüşürilmesi boyunca kampaniyanı teşebbüs etken edi. Yañı malümatnı Washington Post gazetası derc etti. İdareniñ neşir maiyetine tüşken esabatına esaslanıp, esabatta yazılğanı kibi Yanukoviçniñ qaçıp ketmesinden soñ Rusiyeniñ istihbarat dairesi dersiñ Menlik inqilâbından közü qaytqan ve ukrain akimiyetini lekeleycek insanlarnıñ sahte saifelerini açqan edi. Qırım sakinlerine olğan telüke aqqında da yaza ediler. Bu kibi gruppalarnıñ ilerilevi içün Kreml reklamağa para ayıra edi. Tilde birlik. Kiyevde keçirilgen aktsiyanıñ serlevası. Balalar kâğıttan yüreklerni yaptı ve üzerinde qırımtatar tilinde vatanperver sözlerini yazdı. Aile, Vatan, Azatlıq. Olarğa qırımtatar masallarınıñ cıyıntığı bağışlanıldı. Tedbir Haber siyaseti nazirligi ve Qırımtatar Milliy Meclisi tarafından azırlanıldı. Maqsadı, Rusiye tarafından işğal etilgen yarımadada qırımtatar tiliniñ ögrenilmesinen olğan problemler aqqında hatırlatmaq. Ya izgotovila serdeçki. Men yüreçiklerni yaptım. Bunıñ üstünde aile yazılğan. Bunda bala. Balalarımıznıñ yapqan yürekçikleri yardımınen olar sözlerni ögrene. Beraber toplanmaq ve halqımıznıñ birligini köstermek içün daa bir fırsat. Ukrainada işğalden evel Qırımda on beş qırımtatar mektebi bar edi. Bugün bu mektepler tek formal olaraq qırımtatar, çünki yañı programma, kitaplar rus tilindedir. Ve biz añlaymız ki, resmiyetçilik saqlanılsa, Til zaruriy şekilde ögrenilmey qala. Verem hastalılarınıñ 100 faizdan 96-sı gospitalizatsiyasız tedaviylendi. Dispanser devalavı şaraitlerinde bu köstergiç 20 faiz eksile. Ukrainada Yutquç nezareti cemaat teşkilâtı verem hastalığınıñ devalavı boyunca leyhasınıñ neticelerini taqdim etti. Sınav doquz ay devam etken edi. Çerniğiv ve Jıtomir vilâyetlerinde keçirilgen edi. 94 insan aile ekimleri nezareti altında ambulatoriya tedaviyligini alğan edi. Er tüzelgen insan içün ekimlerge qoşma aylıq berile edi. Za danımi, yaki ye v mijnarodniy statıstitsiy. Halqara isaiyatnıñ malümatına köre, verem hastalığından statsionarğa yatqızdırılğan yüz insandan otuzında qaçlama oquv qayd etilgen. Antibiotiklar vastasınen tedaviylevi qıyın olğan verem çeşitlerine hastalanalar, meselâ, multiresistent veremine. Bizim levhamızda davalavnı nasıldır bir sebeplerden soñurlarca almağan üç insan bar. Devamında şekillenmemesini köremiz. Kiyevde yılbaş tılsımcısınıñ poçta iqametgâhı işlep başladı. İstegenler sıcaq tilekler ile mektüplerini Hreşçatik soqağına yerleşken Glavpoçtamt binasına kelip, yollay bilecek. Poçtanıñ bayram bölüginiñ bergen hızmetlerinen bizim mühbirlerimiz tanış oldı. Yılbaş poçta bölügini virtuoz pianinocı Yevgen Hmara aça. Çudesa suşestvuyut. Mücizeler bar. Ayatımda onlarca, belki de, yüzlerce mücize olğan edi. Er biriñizniñ ayatında mücizlerniñ olması tileyim. Yılbaş poçta bölüginde mektüplerni adresler boyunca yollamağa vade eteler. Yılbaş poçta bölüginde mektüplerni adresler boyunca yollamağa vade eteler. Tek bu sene bölük sevimli qaramanlarğa yollanğan mektüplerni qabul etecek, Aziz Mikola, Ayaz dede, Santa Klausqa. Ve mektüpni yollanğan er kes yılbaş tılsımcımızdan cevap alır. Yılbaş poçta ikmetgâhı birdir ve onıñ içün biz mahsus sıfatlarnı azırladıq. Mahsus yılbaş poçta müirini. Bugün qullanuvğa çıqa ve yanvarniñ on üçüne qadar keçerli olacaq. Onı söndürmege teklif etem. Mında poçta ikmetgâhınıñ saibinen foto çıqarmağa mümkün, yılbaş tılsımcısı ile, ve foto varaqasını elde etmek. Ya hoçu otpravit otkrıtku i pismo. Men varaqa ve mektüpni Ayaz dede ya da Santa Klausqa, ya da Aziz Mıkolağa yollamağa isteyim ve, ve, ğaliba, soylarıma, baht ve seadet tilegim ile. Böyle acayip varaqanı bir qaç insanğa yollaycam. Baht, sevgi ve sağlıq tileycek olam. Bunıñ ile poçtanıñ bayram bölüginde er kes tılsımcı ola bile, balalar yurtlarından birini mecmuağa abune etmek yolunen. Zi svâtom! Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!